G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh online awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo na yuˬ a shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ naˉ ehˉ 23. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ naˉ ehˉ 23. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ kaˇ leh na g'a ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun leh, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ aˬ ma htaꞈ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve ceh k'o kaꞈ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ mawˬ leh na g'a lawˬ lawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˍ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh mehˆ g'euˆ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yehˬ miˉ ehˉ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ ehˉ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi mawˬ tuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ naˉ ehˉ 18 te leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh haˉ pui hk'oˆ lo ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh aˉ chu de hk'aw lo ce leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a shu le. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ htaꞈ maˍ paˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, miˬ hkuiˇ miˬ guiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, ngaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a shu htaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ peuˬ leh awˬ te luˬ te sheˆ paˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ce ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'aw leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ve miˬ guiˬ awˬ hk'oˆ lo ce ve. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw hk'oˆ ve miˬ guiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ maˇ puiˉ ve naˉ ne le, teꞈ chiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ maˇ g'a ve, te hk'awꞈ maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Teꞈ chiˉ kaꞈ te hk'awꞈ maˇ puiˉ ve miˬ guiˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Haˉ pui hk'oˆ lo ve miˬ guiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hkanˍ caˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve miˬ guiˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, aˉ chu buiˇ hk'awꞈ ve miˬ guiˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve miˬ guiˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Daꞈ ve miˬ guiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, miˬ hkuiˇ miˬ chu daꞈ ve miˬ guiˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh, awˬ yawˇ chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve miˬ guiˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo ce ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ daꞈ ve miˬ hkuiˇ miˬ chu lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, 100 pun, 60 pun, 30 pun hk'a gaˬ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw htaꞈ shuˍ ve chaw, yaꞈ k'aw htaꞈ shuˍ ve chaw. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw htaꞈ shuˍ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ pi, a shu yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve htaꞈ hoˆ beh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui hk'oˆ lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw, chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, beˬ ve lawˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ hoˆ tiˍ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi awˬ hk'aˬ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ce le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chu bui hk'aw lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw chi awˬ hk'aˬ lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ teˇ hkoˇ baˆ g'a va ve, peuˬ k'o chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkoˇ baˆ g'a va ve, oˇ hk'e le ve chaw chi awˬ hk'aˬ lehˬ, aˉ chu bui hk'aw lo cawˬ taˍ ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawehꞈ g'a va laˇ k'o k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Maˇ g'a va laˇ k'o k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'a va ve, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ g'a va ve, nyiˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a va ve chaw, aˉ chu bui hk'aw lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ lehˬ, chaw awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chehˇ kuiˬ piˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw chi awˬ hk'aˬ lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ chi awˬ hk'aˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ aˬ ma k'oˆ piˇ le k'o k'o, awˬ hk'aˬ lehˬ hk'aw hk'oˆ lonˉ lo hui sha hpawˇ htaꞈ ca te tcuh ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Noˉaꞈ chi awˬ hk'aˬ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lonˉ lo hui sha hpawˇ lonˉ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ca te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ hpoˆ g'uiˬ piˇ laˇ k'oˆ k'o, awˬ hk'aˬ lehˬ hpoˆ g'uiˬ piˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ chaw g'uˇ, Noˉaꞈ lehˬ k'a ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ hui sha hpawˇ lonˉ htaꞈ chi hk'e hk'aw hk'oˆ lonˉ lo ca te ve, G'uiˬsha miˬguiˬ iˉ kaˆ htuꞈ a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leh ca hpehꞈ g'a e k'oˆ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ k'oˆ guiˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ Noˉaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lonˉ hk'aw lo yawˇ hui sha hpawˇ lonˉ ca te ve k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yawˇ lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw lonˉ hpehꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kawˆ jaˇ, ca bawˆ maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ taˍ ve Daˍviˆ lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ bawˆ daꞈ haˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ kaꞈ Daˍviˆ lehˬ tawˍ daꞈ haˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi a shu le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ chi yawˇ teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve ngaˬ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai, nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geuꞈ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ geuꞈ htaꞈ k'awꞈ g'aw leh awˬ hk'aw leh ngaˇ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ ve geuꞈ, yawˇ ve ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai haˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce taˍ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yeˬ maˇ yeˬ laˇ, awˬ lawn k'o ngaˆ teˇ hpaˍ g'awꞈ ca k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yeˬ chaw uiˍ la maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ shaˍ chi awˬ hk'aw leh maˇ htu ve htaꞈ pa taw leh, awˬ geu teˇ hpaˍ lehˬ haˉ pui htaꞈ pawˍ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yeˬ chi uiˍ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ cha chiˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui hk'oˆ lo yeˬ taˍ ve awˬ yawˇ ve awˬ yeˬ ehˉ chi awˬ hk'aw leh suh k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ chu buiˇ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ yeˬ yeˬ la ve yoˬ ce, awˬ cehˬ ehˉ te uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ aˉ chu buiˇ chi awˬ hoˆ tiꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yeˬ chi awˬ hk'aw leh leuˉ leh leuˉ leh uiˍ taˆ k'ai maˇ g'a maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'ai gu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ daꞈ ve miˬguiˬ lo, daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ leh meuˇ awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pawˆ maˇ chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ve miˬguiˬ, aˉ chu de hk'aw lo ve miˬguiˬ, oˇ hk'e le ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a. Awˬ yeˬ yeˬ la ve htawˇ kaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ jawˬ ceh tiˉ awˬ yeˬ yeˬ aˉ leh awˬ yeˬ ehˉ oˇ ve chaw suh k'ai ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ doꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ hpehꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ miˬ chu hk'a biˇ cawˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve law k'o awˬ hk'aw leh, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ leh awˬ hk'aw leh, awˬ yeˬ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ maˇ tawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ ba laˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ yawˇ sheˍ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ, aˉ chu de lo ce ve awˬ yawˇ, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le maˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve miˬ heuˆ hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'awˇ haw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ laꞈ sheh chi htawˇ piˇ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh piˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ chehˇ sha la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ g'a piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'a caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ hk'aw lo luˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'a leh, awˬ to uiˍ la ve geh teˇ geh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. G'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ, g'a maˍ k'ai taˍ peuˬ ve bon hkawˇ chi ve nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ tcuh laˇ leh awˬ hk'e leh, 30 pun 60 pun 100 pun hk'a gaˬ awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ ba tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.